Itama obserbaran tinasantuan na lawas, may isa ti Baguio City kadagiti nalata ka lugar at daydaywen dagiti turista. Ngem kumusta nga tati preparasyon ti syudad ita anasantuan na lawas. Kanayon na detalye ipaay ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Nakasagana ti Baguio City para ita a Holy Week. Daytatin panamnaman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kagidan ti obserbasyon ti Holy Week iti syudad. Kinunana nga epektibo dagiti security kenda duma nga preparations ti syudad kadagiti kallepas nga events isu nga awan tinasgan na pagdanagan da para ita a Holy Week. Gapo iti dayta, kinunana anas ken dalaengan nga ipatungpal ken tarimaanen dagiti na obserbaran da a panagkurang da kadagiti naglabas nga aktibidad. Yun pa rin ang ipapatupad nating safety and security plan. I-review lang natin. Pero mas magaan actually ngayon. Malayong mas magaan ngayon compared to yung pinagdaanan natin during the holiday season at yung panagbago. Imbinsa ti mayor ana obserbaran ita abi mabati accommodation bookings kadagiti pagdagusan ken hotels kalpasan ti Holy Week. Gapo iti dayta, kinunana ana pintas no gundawayan daytoy dagiti dadduma a turista tapno nawaya a makapagpasyarda iti syudad. Okay naman tayo. Wala naman tayong problema. Besides, alam mo, may silver lining din to eh. Bumaba yung ating tourism, probably this is the best time to come up to the city of Baguio sa ating mga tourists, bumisita sa Baguio kasi medyo mas magana mobility natin ngayon. May palagip na surok sa ngaribo a personnel ti Baguio City Police Office ken volunteers ti manamna mga agwanawan kadagiti nagduduma a pagpasyaran. Malls, terminals ken dadduma pay a natatao a lugar para iti panagtalinaed ti linak ken kapya kagidan ti Holy Week observation iti syudad. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.